Kouzinn? Wi. Lane 2014 la, kouma to trouve to? To pe atann li avek inpasians? Me kouma mo pe trouve, kouzinn, lane la mem pankor vini, 2014 la. Mwa, mo pe dir twa, kouzinn, sa 2013 la, ena tro boukou kiksoz pase ladan. Tro boukou kiksoz inn pase dan 2013. Wi, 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 wi. 13 la mem, kouma dir 13 mem. Ena tro kiksoz pase, boug. Mo'nn bien trouv sat nwar. Hein? Mo'nn bien trouv sat nwar. Sat nwar? Wi, apre 6 er. Bien trouv sat nwar. Eski to pa konn so sign? Ki sign li pe done aster? Swa bon kote, swa move kote. Mo pa kone. Me selman, kouzinn, mo pe dir twa lot zour la, mo pe vini kot Terez la. Wi. Mo pe vini, mo trouv enn gro sat nwar. Sat nwar la get mwa koumsa. Mo fini fer so kouma fer tou, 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 tou. Mo touy sat nwar la, kraze mwa. Ekout twa. Wi, ekout mwa, sat nwar la mem kraze. Mo dir, me kisisa? Fer lekontrer. Li fer lekontrer. Parski mo pe dir, atansion, li pe soz, li ena manz sardinn, kiksoz, li pe swiy so lalang, kiksoz. Mo pa gagn konpran, kouzinn. Wi. Mo tranble kouma enn fey, mo, letan mo rantre, kouzinn. Enn bon sign sa. Enn bon sign. Mo pa kone, mo dir, ayo, kitfwa. Mwa, kan mo trouv arenye, kan mo trouv arenye, port boner pou mwa. Arenye? Ayo, mo pa kapav, mwa, kouzinn, kan mo get sa koumsa, mo gagn ase so bann espes difil ki li mete, so bann difil kout linz la. Mwa, mo trouv li pas par nou, kan li pe marse. La? Hein? La, mo les li la. Ena dimoun to al touye, touye lanimo, ki... Non, sa mo pa kontan touye, mwa, isi. Mo pa kontan touye. Wi. Ayo. La, mo get, mo bizin aste de lasenn lisien, mo aste la. Hein. La, mo dir bann la, si aste lasenn lisien, garde touzour la. Lasenn lisien? Me wi. Ki to pou fer? Me to pa bizin aste lisien pou reveyon. Ah, wi, wi, wi. Ayo, se vre sa. Donk, lane pase, mo pa ti perdi mo grifon. Hein. Hein. Ziska zordi, mo krwar li sourd, li pe kriye li, li pa dan lakaz, li par la, par la, li sourd, li pa pe tande kan mo kriye li. Kan li paret kouma enn abriti. Pa paret abriti. Hein. Pa kone, pa trouv li. Lot kote la, Pascal. Pascal isi, pa perdi so lisien, koumsa mem. E li, li perdi lisien la, lisien ti dan lakour, mem li pe kriye, lisien la pa tande, diab. Pou reveyon sa, ek petar. Ek petar. Non, me bizin atas so lisien. Bizin atase, se mwa mo sagrin, man. Enn dimoun aswar, ou kone petar pou sone minwi, ou pe gete, ou pe amize, ou pa pans sa zanimo la. Wi. Ah, ah. Mwa, mo ena enn souvenir lor lane pase, lor reveyon. Ti al, konn ti amenn mwa lopital. Ki fer? Mo bon swit leve. Petar sa lafime petar la, nate dan mo lakaz net partou. Ayo. Mo bizin dormi ek mask aster, met mask dan mo figir, mo dormi aster. Sa sot atas enn mouswar. Atas mouswar, met mask la pli bon. Mwa, mo pa ti, kouzinn, mo dir twa enn zafer, to kone ki ti pou ariv mwa? Mo dir twa, mo'nn aste, to konn sa, soz, Andre so papa. Mo'nn aste sa bann gro fizet la, li kas aoter la, la. Wi. To kone? Aste, mo dir, gro baton la, la. Wi, li donn zanfan tir sa, mo dir li, se mo zanfan la, mo dir li, non, pa al tire. Kouzinn, mo'nn pran enn long sandal koumsa. Mo'nn al alim sa. Kouzinn, mo alime koumsa, mo pa trouv li pe bon ditou. Mo dir li fer fss koumsa. Li'nn aret an plas, kouzinn. Be ki mo fer, mo ale, mo trap, mo pe sey trap baton la. Erezman, mo'nn trap baton la. Kouzinn, fe dantifris la monte, kouzinn. Mo monte, mo monte preske 1 met tardi, apre mo desann dan sa, kouzinn. Wi, mo pe dir twa. Ziska met de to trape. Dir fer atansion, parski tansion, to krwar li fer fizet koumsa, to nek al atrape. Dife mazor. Mwa, mo dir bann paran ki aste petar pou zot zanfan. Toultan mo dir, gete petar la, si pa enn gran dimoun ki kapav vinn sonn sa pou zot. Pa donn kas al aste petar, al pran petar, ou pa kone ki petar bann la pe aste. Me sa, boukou dimoun fer sa. Wi. Si ou mem paran, ou paran, ou aste petar la, ou amenn kot ou, ou kone sa petar la, so lames kourt, li sonn vit sa, wi, ou sonn li ou. Ou sonn li, wi. Bann ti petar, ti petar, zanfan sa, zanfan sone. Sa, zanfan sone, wi, wi, wi. Be mwa, dan mo gran la, dan mo fer konpran, mwa, ena kalite petar pena lames aster li. Ou rap li, enn bwat zalimet, ou rap li la, ou avoy laba. Apre 10 segonn, la li eklate. Lerla li eklate, wi. Be mwa la, mo'nn zete koumsa, pa mo atrape, mo ramene, mo rape, mo met dan mo lame. Zot tro viv o larz, tro viv o larz. Sa viv o larz. Aste petar, ena dimoun. Wi. Zot aste petar, vini. Hein, al kone kouma pou, al ed zanfan la tir sa pou li. Zot aste nek sanse pe donn zanfan fer gran fano, la, to konpran? Rapel lontan, ti ena bann petar ron la, la? Ah, wi, wi. Lakour Bouni, tourn, tourn ale lontan, sa. Wi, wi. Mo pa trouve, me sa inn arete. Pa trouve, li bon osi, inn arete. Wi. Li bon, bien bon. Me mwa, dan mo gran dimoun, mo dir, mo montre kouma sone, mo atrape koumsa, me mo fer koumsa, kouzinn, leta pa gagn fer koumsa. Hein. Tan pitik. Li fer peri. Tan pitik, eklate, boum. Ah, li eklate. Wi, sa ve dir sa, la, wi. Depi sa, mo, Ayo, kouzinn, aster mo pe konpran sa ki to ve dir. Mo dir bann ti zanfan, pa bizin aste petar aster, mo fatige dir zot sa. Zot toulezour dan studio. Anrezistre bann son petar. Anrezistre bann son petar. Wi. Sa osi kapav fer, wi, wi. Wi, bien anrezistre bann son petar la. Wi, minit la pou revey, ou met CD zwe. Minit la, li koumsa. Konn ni lafime, ni lapousier petar divan laport. Res prop partou. Res prop. Anfin, kan li pe koze. Mo'nn bien ankoler la, avan to vini la. Mo'nn bien, bien ankoler. Ki fer? Mo tansion tou ti kav monte la. Akoz zafer la? Non, pa li. Sidney, so fam. Pe koz mo koze partou. Ki ve dir? Pe dir, swadizan nou fer tapaz isi, nou pa les personn dormi. Mo ti kone to mari la. Mo ti kone to mari la, to deza tann li fer tapaz aswar, twa? Kan li bor, li gagn deliriom, koze, koze. Pa gagn deliriom, li. Ta kouzinn. To mari gagn deliriom, donk to ena rezon. Non, li to pe gagn, li pa gagn deliriom, zame li pa koze aswar, li. Sannla la, mo dir twa, li pe koz mo koze partou. Li pe dir koumsa ki swadizan, to kone ki mo fer? Hein? Ki mo pa les personn dormi, mo met laparey, soz. To trouv enn dimoun kapav fer koumsa, koze? Hein? Mo met laparey aswar, mo koze, mo sesi, mo sela, to deza trouv mwa fer koumsa, kouzinn? Non. Pa'nn trouve. Ou koumans ankoler? To met li dan so plas. Mo'nn trap li, mo'nn savonn li, mo'nn met li dan soley la. Mo les li sek la, mo'nn detase. Pou arete sa bann zafer la, mwa. Gete ki gagn zafer ankor. Mo pa dir li bonzour aster, hein, kan li pase. Ek Olga. Mo'nn aret dir li bonzour, mwa. To mank travay, to ale, to koz mo koze. Me ki to gagn, to pa dir li bonzour la? Me li koz mo koze partou. Li pe fer mwa pas an mal ar dimoun. Ek twa, li vini, li koz enn lot koze. Ek mwa, li ale, li koz enn lot koze. Ek lot la, li ale, li koz enn koze. Finalman, li pran tou sa bann koze la, li vini, li met ladan. Li pe fer mwa gagn lager partou, kouzinn. Ki pe gagn? Mo pe dir twa sa, wi. Wi, mo koumans ankoler. Wi, me sa, se gala la. To koz mo koze partou. Koz mo koze. To pe sante, twa, kouzinn, mwa, mo dan lanwit, mwa. Les mwa get enn ti kou sa manze la. Get enn kou, mo ti bizin sof manze. To pou manz enn tikin zordi, to ale? Non, mo pa ale. Zordi mo pa ale. Ah, me laba, to pe eksite laba. Nanye. Nanye, aret vey zafer dimoun, twa. To pe koze, to pe eksite laba, ki ena bagar la? Ena bagar, nanye la. Pa pe koz ar twa. Ah, sa fer ki to finn dir mwa, bon, zwaye Nwel la, ipokrit sa. Ha? Ti anvi dir twa. Ti anvi dir twa. Pa kapav koz ar twa, non, to pa konn gard sekre. Pa konn gard. Eh, ki sekre? Ki sekre? Non, me li mem la, to pa pe dir li la. Dimoun koz to koze tou. Aster to, to pe al dir li sa la. To kone ki pou al fer sa la, li? To, atansion, li tro bon, li. Non, li pa koumsa, li. Gro la. Eh, to get sa parabriz inn mete kot li la. Eh, to linet la, mank enn swiglas sa la, la. Mete la, mete. Enn swiglas sa la. Mete la. To problem ek sa mem, twa. Aste to isi. Eh, mo kalson inn sal, to kapav lav li enn kou? Eh, mo pa lav to linz, mwa? Non, sa lot la, seki inn tas. Zel inn tase. Kalson inn gagn tas. Ekoute, masinn a lave, mwa. Hein? Masinn a lave, mwa. Ah, deswit vini, vinn masinn a lave la. To la, sapo. Eh, to sapo kouma enn kios so to latet. Wi, sapo kouma kios mem sa. Eh, ki pe arive la? Ki pe arive la? Li zalou. Non, li pa zalou, mwa. Ki pe arive? Les mwa kares enpe trankil. Apre, fam pa la, fam pa la, fam pa la. Eh, res trankil, li pa la ankor, li. Ah, yo, ki'nn arive, kouzinn? Mo trouv to pe koumans donn li labous koumsa. Mo donn li labous mem. 2014, mo donn li labous an 2014. 2014. Mo pe ale, kouzinn. To pe ale tou? Wi. Mo ti kone li'nn gat to mood la, mo ti pou dir twa si. Non, pa mo aret pran sa kont mwa, akoz pas dan zorey drwat, sorti dan zorey gos sa. Wi. Ayo. Ayo. Ale, kouzinn, kan to vini, rann mwa servis, to pas laboutik, to pran enn pake tamarin pou mwa, pou kraz enpe satini koko, mo labous pa bon zordi. La, demin, mo pe al kot Loulou la, Loulou. Hein? Mo pe al kot Loulou, Saint-Aubin. Ki to pe al fer kot Loulou? Ayo, li'nn invit mwa pou manze laba dezene. To kone ki Loulou mo pe dir twa la, Saint-Aubin? Mo kone, wi, ti Loulou. Wi, gro moustas la. Hein? Wi, kot li mo pe ale la. Ale, salam. Wi, amenn enpe pou twa.